er ég byrjað að pullunum og ég eins og ég sjá að þá er ég búin að taka tvær úr og þessar og ég ætla nefnilega að taka þessa hnappa hérna eins og ég hefði séð, þá er ég með þá hérna og ég ætla að nota þá, setja nýtt utan að þá og hérna, og setja þá nýju pullunar. Mér finnst það einhvern veginn gera meira svona, gera meira úr því og skýrða meira svona sófalegra eða það er svona hnappar. Þannig að, já, ég ætla að setja nýtt utan á og setja á nýja. Nú er bara að halda fram að taka utan af og sníða til pullunar. Nú er ég að byrja að gera hnappana. Ég ætla ekki að nota þennan. Ég ætla að nota þennan hérna og þið sjáu hvað ógeðslegt efni hérna. Nefn að ég klifti bara svona smá hringavefni og fó með nál hérna alls þar í kring vegna þess að ég ætlaði þetta að skipta um efnið á þessu og setja henni hérna inn í og svo toga ég og svo sauma ég hérna vel í kring þannig að þetta verði vel þétt utanum og þá verður þetta svona kemur vel út og þarna og kemur hérna og þá er ég bara einn eftir og hann verður hér þannig að þetta er ekki erfitt að gera svona, það er eina sem að þarf að vera með nógu langan hál til að geta komist í gegnum allan svampin, þess að þetta er engin smá þykkt á þessu. Það er eina flókna við þetta. Og svo bara strekkja vel og sauma aftan í efnið þannig að þetta festist við. Nú er bara spurning, hvað er gummi að gera? Gummi er búin að tína saman allar lamir og öll handfang og spreyja þau grá og, hérna, og setja þau upp og setja nýjar skrúur í líka allt saman. Og eins og þið sjáuð þá finnst mér þetta bara að koma nokkuð vel út. Þið sjáuð skápana og sjáuð hvernig lamin er koma. Og þetta er bara virkilega smart. Miklu betra en þetta svarta sem ég hafi hugsað mér upprunlega. Gummi er búin að setja pullurnar í og það kemur nokkuð vel út. Það er virðast að vera misháar en það á eftir að jafna sig. Nokkra þjálir tekur 3-4 mínútur fyrir límið að hópa Ég fann þessar myndir á netinu hjá annari sem er einmitt að gera upp svona felli í sig og bæði fyrir sig og aðra nema þarna sést hvernig felli í sig okkar var áður en við byrjuðum og núna í dag vorum við að vinna í því og áður en ég sýni ykkur hvað við gerðum þá fóðum við að sjá hérna hvernig þetta leit út áður. Hérna er borðplatan, ákveðum að taka fæturnar af og ætlum að spreyja þær í sjámæli sama lit og handfengin. Gumma að gera klárt. Ætlar að spreyja. Og svo á ég eftir að setja filmuna á. Það verður smá munur að sjá plötuna. En við erum sérst að
öll börnir að gera eitthvað. Sinninn er að þrýfa bílinn og dótturinn er að þrýfa. Þetta lýsir. Hæ, Emilía. Hæ. Gólfin koma svo rosa vel út. Svo ég eftir að filma líka ískápinn. Og þá kemur sem að mynda á þetta. Ég er byrjuð núna að filma borðin. Eins og ég sjáið þá er ég búin með þetta hérna borð. Með filmu frá Bauhaus. Virkilega falleg. Og hérna sjáið þið hvernig það var fyrir. Það er bara, það er þvílíku munur að sjá það. Og ég sem byrjuð hérna megin, Gummi tók ískapinn. Og það er allt annað að sjá hann. Og hérna, það eru þetta, helluborðið er með brínu svona kremum lit. Þannig að hérna, það er, ég ætla ekkert að breyta því neitt. En ég verðist ná hotnanum ótrúlega vel. En þetta eru þetta bara púsl. Það eru þetta bara, þú veist, ég þarf að gera bit og bita því að eins og hérna á milli. Hérna á milli er, þú veist, svo lítið bil og það er erfitt að gera heila og heila. Og alveg eins og hérna á milli, þú veist, þetta verður eitthvað mös. Þannig að, en ég er mest ánægð með hornin, það er alveg bara, það er þvílíkt annað að sjá þetta, sko. Og svo, þarna, svo er þetta eftir borðið, Gummi er búin að spreja fæturnar, þannig að ég ætla að setja sömu filmuna á borðið. Þannig að þetta, úst, þetta er ruglfallegt, sko, ruglfallegt. Nú er aldeilis að koma að mynda á þetta. Þetta er búið, stóra borðið er búið og búin að spreja fæturnar. Og þetta er lilla borð og þetta er lilla borð. Og nú á bara eftir að þrýfa, klára pullurnar og gardínnar. Já, hvað að það var svo frábært veður í dag að vinna frekar úti heldur en inni. Sem ég held að bara verið ansi smart move. En eru að grínast með hvað það lítur miklu betur út. Þegar búðarnir eru komnir og gardínurnar, þú veist að það verður bara ekki sjón að sjá þetta. Þetta verður snillt. Held að.